arkadaşlar, yüz binlerce şuhadanın kanı pahasına kazanan meşrutiyetimizin... Hayır, ne yazık ki bu ses, bilinenin aksine Mahmut Şevket Paşa'ya ait değil. Nasıl mı? Şöyle izah edelim. Bu ses kaydı, 31 Mart olayından 2 sene sonra yayınlanan bir piyes için Favorite Record denilen taş plak şirketinin Türkiye temsilcisi Ahmet Şükrü Bey tarafından oluşturulmuştu. Ve ses kaydı da Ahmet Şükrü Bey'e aitti. Aynı zamanda Ahmet Şükrü Bey'in farklı olarak pek çok ses kaydı bulunmaktaydı. Bunlar dramatize edilmiş, son dönemin büyük şahsiyetlerini konu edinen kayıtlardı. Dolayısıyla bir süredir var olan ve Mahmut Şevket Paşa'ya ait olarak düşünülen bu ses kaydı, Paşa'nın değil, Ahmet Şükrü'nün ses kaydı olacaktır.